Na Trì Gobhair Ghraff le Val Biro. Tionndaidh an duilleag nuair a chluinneas tu glag. Turn the page when you hear the bell ring. Uair a bha siud, bha trì gobhair ghraff ann, an gobhar graf beag, an gobhar graf meadhanach agus an gobhar graf mòr. Bha iad a' fuireach air beinn chreagach. Bha iad leis an t-acras. "Tha mise ag iarraidh feur uaine," ars an gobhar meadhanach. "Feumaidh sinn feur a lorg." "Tha mise a' faicinn feur," ars an gobhar beag. "Seall, tarsainn an drochaid." Bha troich grànda air falach fon an drochaid. "Thalla," ars an troich, "'s e an drochaid agamsa a th' ann." Chan fhacas a chuala an gobhar beag an troich, ruith e air an drochaid. "Tha mise a' dol gad ithe," dh'èigh an troich. "Chan urrainn dhut mise ithe," ars an gobhar beag, "tha mi ro bheag." Agus ruith e tarsainn. Chaidh an gobhar meadhanach air an drochaid. "Tha mise a' dol gad ithe," dh'èigh an troich. "Chan urrainn dhut mise ithe," ars an gobhar meadhanach, "tha mi ro bheag." Agus ruith i tarsainn. Chaidh an gobhar mòr air an drochaid. "Tha mise a' dol gad ithe," dh'èigh an troich. "Chan urrainn dhut mise ithe," ars an gobhar mòr. "Carson?" ars an troich. Bhuail an gobhar mòr an troich le adhaircean mòr biorach. Agus thuit an troich dhan uisge. Plup! Ruith an gobhar mòr tarsainn an drochaid. Dh'ith an gobhar mòr agus an gobhar meadhanach agus an gobhar beag an fheur. Agus a h-uile h-oidhche, bidh iad a' dol dhachaigh tarsainn air an drochaid.